Núna er vika 40 og þá skoðum við rýmdina í þéttunum og við sjáum eðli þéttisins, hann með tvær plötur. Þannig, ef hann í lagi, þá fer engin jafnstraumur í gegnum hann, skiljið. Hérna myndi hann til dæmis hlaðast upp með jákvæða jónir eða jákvæða rafhleðslu hérna á efri plötunni, því þetta tengist í plús og síðan rafindir myndu safnast fyrir á hinni plötunni. Ef við setjum riðspennu hins vegar á þétti þá fer hann alltaf að hlaðast og afhlaðast en samt sem áður það fer engin straumur þannig í gegnum hann heldur bara afhleðslu straumur og upphleðslu straumur inn á þéttin. En skoðum fyrst hvernig hann virkar í jafnstraumi og seinna getum við svona pælt í því af hverju fáum við ekkert afl þegar við mælum með aflmæli. Því að ef að við myndum sjá eitthvað afl mælast, raunafl mælast í þéttinum, þá væri þéttirinn orðinn bilaður, þá færi straumur hérna í gegnum á milli platnana. Því að þá einhver straumur samferða spennunni í gegnum bilun. En þéttirinn, hann hreint launviðnám og þess vegna er ekkert raun viðnám í honum af því að einangrunin á að vera alveg fullkomið hér á milli platnana og er það oftast alveg nægilega mikil og auðvitað innan ákveðna marka sem við setjum sagt, spennu á þéttin þeir eru spennumertir þannig að við megum ekki hafa að setja hærri spennu heldur en er skráða á þá og þá eru þeir sem sagt þá einangreðir í rauninni milli platnana það fer engin straumur hérna í gegnum þá þeir hins vegar bara hlaðast upp og afhlaðast svo að hérna hann kallað sem sagt bara hreint launviðnám en það ekkert raunviðnám já. Af því að hann ef að þétturinn í lagi og þess vegna mælist ekkert raunafl jón, bara launafl og þá skulum við skoða aðeins hvernig hann virkar í jafnspennu og hér sjáum við sem sagt formúlutáknin, þetta Q það sem sagt tákn fyrir hleðslu formúlutákn fyrir hleðslu það margfeldi spennu og rýmdar eða sé kallaði hlutvallstuðl með spennu og hleðslu eða rýmd þéttisins kæmi þá hérna sé stærð þéttisins í faradöm eða mikrofaradöm og þá hefum við hérna upplýsingar hina eins og spenna náttúrulega sem við þekkjum, það U formúlutáknin, Q, það hleðsla þéttisins U, spenna spennugjáfans og C það hlutvallstuðullinn sem sett milli spennu og hleðslu eða við köllum þetta raunni stærð þéttisins í rýmd og mælieiningin fyrir rýmd sem sagt farad eftir englendingnum Michael Faraday og þéttirinn sem tekur sem sagt rafhleðsluna 1 kúlump eða 1 amper á sekundu þegar hann tengdur spennugjafa með spennun 1 volt hefur rýmdina 1 farad og farad sem sagt mjög stór eining og þess vegna erum við með þéttana yfirleitt skráða í mikrofaradana sem við erum að nota í mælingum hérna inni og eða þá í rafindatækjum í nanofaradum og jafnvel í píkofaradum og sem sagt mikró þeir minnið að það í mínus sjötta veldi
Nanoþörðu Nano er í mínus 9 og Fico í mínus 12 veldi. Þannig að munið eftir því þegar þið farið að reikna með þessum stærðum að slá þessi rétt inn í reikningvélarnar þegar við erum að nota þetta. Og síðan kemur hérna hleðslu og afhleðslu stéttisins. Við skoðum þetta fyrst við jafnstraum og við gerum eina æfingu, þetta er fyrsta æfingin í pakka 2. Það sem við skoðum hleðsluferil og afhleðsluferil stéttisins og hlöðum til gegnum viðnám, 15 kilóma viðnám og það sjáum það hérna hvernig við getum sett upp rásina eins og við gerum það í verkefninu til dæmis og við höfum líka formúlu fyrir hleðsluspennu þéttisins þessa formúlu hérna 68 og við höfum líka formúlu fyrir hleðslustrauminn þessa 69 og þar táknin hérna, formúlum táknin það náttúrulega spennan U T tíminn, R viðnámið rásinni og C rím þéttisins og hér getum við teiknað upp hvort að tveggja sem sagt hleðsluferil þéttisins, sjáum hvernig spennan hækkar og hvað hann tekur fyrst í straum og síðan minkar straumurinn sem hann tekur eftir því sem að tíminn líður og hér sem sagt erum við með annars vegar fyrir hleðsluna hérna mynd 67 þetta fyrir hleðslu þéttisins þar sem að við erum með sem sagt, spennan hún eykst hérna og straumurinn byrjar að vera mikill og minkar svo hérna niður þannig að við getum sagt að straumurinn á undan spennin í þéttinum og síðan þegar við afhlöðum þéttin hérna þá líka straumurinn hann byrjar að vera mikill hérna og síðan dvínar hann og spennan náttúrulega fellur hérna niður en formúlnar sem að fylgja þessu það eru hérna fyrir afhlöðslu spennu þéttisins þá eru það þessar formúli hérna og fyrir afhlöðslu strauminn eru þessar hérna 8-10 já, formúli sem merkt 8-10 hérna og fyrir afhleðslu spennu er þessi formúla númer 70 en við vorum með áðan fyrir hleðslu spennuna þar er þessi 68 og fyrir hleðsluströmin 69 þetta er mismunandi og í verkefninu þá hérna gerum við eina æfingu eða bara svona stærðfræði æfingu þar sem við skoðum hvenær spennurnar eru jafn háar og í hleðslu og afhleðslu og eftir einhvern ákveðin tíma sem sagt en svo þurfum við að kynna til sögunar tímastöðulinn sem að við köllum hérna tá eða það er margfeldi stærðar viðnámsins og rýmdarinnar stærðar þéttisins í rýmd og þá fáum við sem sagt í hleðslu tilfellinu þá fáum við getur reiknað út spennuna hvað hún er há eftir einn tímastuðul þá er sagt 0,63 það er 63% af heildarspennunni sem að spennunni komin í eftir einn tímastuðul og svo jafnframt með strauminn þetta fer eftir náttúrulega hæð spennunnar og stærð viðnámsins og sinnum 0,63 og þá fáum við strauminn í því augnabliki eftir einn tímastuðul og það þýðir það að þegar hleðslun hefur varið í eftir einn tímastuðul sekundur þá hefur þéttirinn náð 63% af spennugjáðans sem dæmi og spenna þéttisins er í beinu hlutfalli við hleðsluna og því er hleðslan líka 63% af fullri hleðslu. Gríski bókstafurinn tá er táknar tímastöðulinn sem sagt.
hleðslutíminn hann fer sem sagt hvenær þéttirinn til dæmis full hlaðinn og tíminn sem sagt sem það tekur þétti að ná fullri hleðslu það bil 5 sinnum tímastöðullinn eða 5 tímastöðlar og hins vegar fræðilega séð þá nær ef að við notum þessa formúli hérna þá nær þéttirinn í rauninni aldrei þetta fyrir hleðslu já þá nær þéttirinn aldrei fullri hleðslu vegna þess að formúlan þannig uppbyggð að fræðilega sé þá nær hann fullri spennu aldrei en í raunveruleikanum og sem sagt það sem að við höfum bara mælt þá sjáum við það að hann nær fullri hleðslu eftir og þar að leiðandi spennu ekki á spennunni eftir það byrð 5 faldan tímastöður og við sjáum að hleðslutíminn hann háður stærð þéttisins og stærð mótstöðunar og hér sýnidæmi þetta einfalt sýnidæmi þar sem við bara setjum inn stærð viðnámsins, stærð þéttisins fáum tímastöður út frá því í sekundum og hér hægt að finna út hvað spennan þá akkurat með að við ef við værum með 9 volta spennugjafaspennu hve hátt við værum þá komin með spennuna og eftir þess að einn tímastöðusins þá spennan komin í þessu tilfelli í 5,68 volt og við erum að nota þennan tímastöðul og nota þessa útreikninga og bara sérstaklega þessa formúli hérna R sinnum sé í rafeindatækninni þar sem við erum að hlaða þétti þannig að við nota það inn á Unity og transistor til þess að kveikja á tíristorum til dæmis eða við hlöðum upp þétti líka til þess að nota fyrir DIAC sem að við hleypum síðan inn á stýriskaut á tría til þess að kveikja á ljósaperu og það notum við þá við ryðströmm þannig að það mjög gott að þekkja vel inn á þetta því að þetta notum við mikið í rafeindatækninni og síðan með sjálfan þéttin við förum kannski ekki svo mikið í þetta með hérna rafsvörnastöðulinn en við hérna förum, minnum þá rafsvörnastöðul samt þegar við tölum rýmdarskynjara það gerum við tengslu við rökrása áfanga og þá kannski ágætt að fletta aftur tilbaka í þessa bók til þess að átta sig á því hvað þessi rafsvörnastöðul en það nefnilega rafsviðs leiðnistöðul einangruna efnisins sem að hérna rafsvörun viðkomandi efnis gefur okkur þannig að til dæmis vatnið hefur mestu áhrif það yfirleitt sett á einn rafsvörunarstöðulinn eða næmnistöðul má segja og þegar við talum rýmdarskynjarana þannig að þetta notað í raunveruleikanum og mismunandi efni sem sagt hvort að við erum með til þeim olíu maður rétt þá rafsvörunarstöðul olíu eða næmnistöðulinn að 0,3 nei, hann 0,2 en næmnistöðul glersins er 0,3 þannig að það þýði það að við getum ekki skynjað olíu í gegnum gler, það ekki hægt af því að næmnistöðul olíunar lægri heldur en glersins þannig að það borgar sig að skoða þetta svona aðeins en þetta fjöllum við betur þegar við skoðum rýndarskynjaran setna meir í náminu en þetta svolítið spennandi og hérna síðan þekkiði mismunandi gerðir þetta eins og við höfum farið í rafeindatækninni og síðan kemur hérna fyrir rýmdarviðnámið
og hérna sem við köllum í sjálfu sér laun viðnám þéttisins og algengasta formúlum sem við notum í það er þessi hérna x sé, þetta er laun viðnám þéttis er 1 deilt með 2 sinnum b sinnum f tíðnin oftast erum við að nota 50 riðin þess að við mæmjög á verkefnum hérna okkar og svo sinnum stærð þéttisins í faradum já, mikrofaradum langa, algengasta þetta er megin formúlan sem við notum varandi að til dæmis finna út hvað rýmdin er mikil í honum og svoleiðis ef við vitum launin á því eða ef einhverju dæmi er gefin rýmdin og þá getum við reikna út við ákveðna tíðni hvað þétturinn hefur mikið laun við honum hann er í rauninni hreint laun við honum og síðan er hérna að vera að skoða hvað þétturinn er hefur mikið viðnám við mismunandi tíðnir hérna 5 hertz byrjar ekki á því hérna 16,67 hertz hérna fyrst okay. Þannig að hann er talsvægt mikið viðnám hérna næstu við 2000 ohm og í bjelið þá erum við með 50 rið þá er hann að 636 ohm rúm og ef við tölum um 100 rið hérna næsta, þá hefur hann minna viðnám þannig að það þýði það að hann er alltaf minna launviðnám eftir sem að tíðnin hækkar en við erum oftast bara að nota hérna 50 riðun í okkar útreikningum hérna þannig að ef við farið í rafeindavirkjun og eitthvað slíkt þá farið það að nota miklu meira mismunandi tíðni og þá viðnám þetta meðan við mismunandi tíðni já og eins og hérna þá er hann komin með 100 kílórið þá er bara viðnámið í honum orðið nánast ekki neitt sko 0,3 ohm þetta er svakalega lítið viðnám við svona háa tíðni ok, þannig að þéttir hann hleypir auðveldlega mjög hárri tíðni gegnum sig en hann er mikið viðnámið lága tíðni svo skulum bara rétt skoða mismunin á raðtengingu og hliðtengingu þetta sem sagt hvernig við reiknum út til dæmis heildarrýmd ef við erum að raðtengja þetta ansvar og hliðtengja þeim þetta er svona svipað eins og við værum með rafgeyma þess vegna bara blý rafgeyma í bílum og svoleiðis ef við vorum með tvo rafgeyma á 12 volta og hérna þið þurftu að fá 24 volta spennu þá náttúrulega raðtengdu þið tvo rafgeyma til þess að fá 24 volta spennu en ef þið þurftu að fá fleiri ampustundir út úr honum þá hliðtengdu maður og vorum með lægri spennu áfram skiljiði þetta er það sama sem er að gerast í þéttunum þannig að það leggst beint saman spennan og en rýmdin hún hins vegar lækkar eftir því sem er raðtengjum fleiri þetta og þetta er sama aðferð og við erum að nota þegar við erum með hliðtengt viðnám, þetta er sama reiknings aðferðin þannig að við getum sagt að sem sagt sé í mínus fyrsta veldi er jafnt og sé 1 í mínus fyrsta plus sé 2 í mínus fyrsta plus sé 3 í mínus fyrsta en oftast gerum við þannig að sé heildarrýmdin er jafnt og svíin sé 1 í mínus fyrsta plus sé 2 í mínus fyrsta plus sé 3 í mínus fyrsta svo loka maður svíganum og setur svo allan svígan í mínus fyrsta þá fær maður út heildarrýmdina þannig reiknum við það út ok en þegar við hliðtengjum þéttana þá höfum við náttúrulega sömu spennu yfir alla en svolítið annað með hleðsluna hún eykst og það með sama með rýmdina við leggjum hana bara beint saman heildi að rýmdin verður bara summa allra þéttana
svo að, að hér er sýnidæmi þar sem við erum með ákveðna stærð, þetta eru mismunandi stærðir af þéttum, 5 mikrofarad og 3 mikrofarad og við hérna, reiknum út heildarrýmdina á raðtengingunni, þá erum við með hérna, 1,36, þetta minna heldur minnsti þétturinn. En hér leggst hins vegar beint saman í B, í hliðtengingunni, þá leggst rýmdin beint saman, þannig að fáum í heildina 13 mikrofarad. Síðan, þegar við raðtengjum þétti og raunviðnám, þá fáum við spennuföll sem að eru 90 gráður í úr fasa í hvort annað, sem sagt spennufall yfir raunviðnám er samferðaströmmum en spennan er á eftir strömmum í þétti, strömmur er sérst á undan í þéttinu og þannig teiknum við upp spennu yfir þéttin þið munið að spenna yfir spólu hún var á undan strömmum akkurat auðvögt þannig ef við skoðum þegar við erum komin eins og við erum í mælingarverkefni hjá okkur þá erum við bæði með spennu og þétti og spólu þá sjáum við hérna er bláa línan hérna það er spenna spólunar og ef við að spenna þéttisins er stærri heldur en spenna spólunar þá dregst spenna spólunar hérna frá spenna þéttisins og hér erum við með rýmda rás þannig að heildarspennan hún er hérna hún er á eftir strömmu þannig að þetta er rýmda rás þannig erum við að hérna, tekna upp vektormynd til dæmis í verkefnið þar sem við erum með raðtengingu á raunviðnámi, spólu og þétti og það er nákvæmlega sama vektormyndin þegar við erum með viðnámsvektormynd eins og til dæmis hérna hér reyndar í þessu tilfelli hér þá er viðnámið þetta er bara annar aðra stærðir hérna er spenna spólunar stærri heldur en spenna þéttisins og þá erum við með spanaða rás eða kallum það span rás eða rás sem að hefur meiri spóluvirkni heldur en rýmdarvirkni svo að hérna ef að spenna spólunar hærri þá er þetta spóluvirkni í rásinni og þetta er raðtenging raunviðin á spólu og þéttis hérna draugum við spennu þéttisins frá spennuspólunni og þá fáum við hjálpalínu hérna út hjálpalínu beint upp frá raunspennunni og það rendum við með heildarspennu svo af því að spenna sko launspenna það er bara launspenna í þéttið hún dregst beint frá launspennu spólunar þau eru náttúrulega að reikna hana út fyrst við vitum kannski heildarspennu yfir sem sagt, spólu sem er samsett spenna af raunspennu og launspennu þannig að það er okkur fasvik í spólunni en við notum þá bara laun hluta spennunar til þess að reikna á móti spennu þéttisins af því að þær eru 180 gráður úr fasa við hvora aðra það er málið ok hérna eigum við þá ekki bara að fara að reikna nokkrar spurningar úr þessu efni kannski ég vakna setna bara rétt hérna varðandi þegar við notum Pýþagórasarreglu þegar við erum að finna heildarspennuna eins og þessa spennu hérna þá tökum við raunspennuna sem er bara einn í þessu eða gæti verið tvær því að það gæti verið raunspenna líka í spólunni
þá myndum við leggja þær saman og það væri sviga beint saman sem sagt og raunspenna spólunar og raunspenna yfir raunviðnámið sem væri raðtengt það færi sásvigi færi annaveldi svo plus mismunurinn á launspennu spólunar og spennu þéttisins og það fer í annaveld þá tökum við rótina því fáum heildarspennuna þetta eigum við eftir að æfa okkur á og segjum við þetta gott í bíli og förum að reikna